Haꞈ loˬ, haꞈ ve awˬ viˉ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-aw laˇ, ha lehˬ dawˇ sha chehˇ-aw laˇ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ peuˬ pa taw, awˉ lawˉ peuˇ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, 2024 hk'awꞈ June ha pa 14 nyi, shiˉ peuˬ ngaˇ nyi g'aˆ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 12 maˬ, ka nehˉ 3 maˬ. Nawˬ htaꞈ bon naꞈ laˇ ve chaw htaꞈ ngaˬ awˬ bon k'awꞈ naꞈ piˇ leh, nawˬ htaꞈ hkeu ve chaw htaꞈ ngaˬ k'awꞈ hkeu piˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ htaꞈ cuˇ leh chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ awˬ bon naꞈ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Nawˬ htaꞈ pa taw shu bon g'a piˇ-oˆ. Ponˬ laˬ ve teˇ hk'awꞈ nyiˇ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ, ngaˬ hui mvuhˇ ciˇ tuˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, vaꞈ g'aˆ teˇ hpaˍ hawˉ caˇ sha jaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui awˬ na aˉ vaˬ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hehˉ paˍ lonˉ teˇ hpaˍ chehˇ taˍ leh, hpu shi g'a yehˇ jaˇ ve pa taw, mvuhˇ hawˉ caˇ sha jaˇ. Oˇ ve hk'a shuˍ, aˉ vaˬ mvuhˇmiˬ lo chehˇ taˍ ve mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ teˇ hpaˍ, Laˇ hoˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, paw la sha la leh yehˬ daꞈ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ g'a chehˇ taˉ ve yoˬ. Yehˬ teˇ hpaˍ daꞈ la ve, yaꞈ k'aw teˇ hpaˍ daꞈ la ve, mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ teˇ hpaˍ paw sha la ve, aˬ htoꞈ ma pa taw le. Hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ hpawˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ tawˆ la leh nuˇ kaˬ lo kanˉ ca te la ve pa taw yoˬ. Caˇ hpyaˆ le caˇ hpiˉ tehꞈ k'oˆ ve, hpu shi heˍ ve hk'awˇ ve te ve chaw teˇ hpaˍ hpu g'a yehˇ jaˇ ve pa taw, mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ teˇ hpaˍ yuˇ haꞈ cuˇ leh g'a caˇ g'a dawˬ paw sha la taˉ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn teˇ lawn g'a shiˍ ve. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi suhˆ tsuhꞈ hawˆ tsuhꞈ haꞈ shaˉ paˍ teˇ hpaˍ yoˬ law k'o, aˬ htoꞈ ma k'oˆ le. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ lehˬ, suhˆ tsuhꞈ hawˆ tsuhꞈ hk'oˆ tiˉ cawˬ ve yoˬ ceˇ. Maˇ hkawˇ k'o, uˉ tuˆ yaˍ tiˍ tawˇ goˬ miˬ tehꞈ k'oˆ ve le. Haw ve chiˆ ve gawˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hawˍ daꞈ ve k'oˆ ve chi, ngaˬ hui suhˆ cehˬ hawˆ cehˬ haꞈ shaˉ ve awˬ hk'oˆ lo tiˉ cawˬ ve yoˬ. Suhˆ cehˬ hawˆ cehˬ haꞈ shaˉ daꞈ k'o, mvuhˇmiˬ chi haw ve chiˆ ve gawˬ ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ chehˇ g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Awˬ hk'oˆ kaꞈ tawˇ teˇ hkawˇ cawˬ shiˍ ve, suhˆ teˇ cehˬ daꞈ k'o, ngaˆ awˬ meunˍ hkeh naˇ g'a jehˇ g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. K'o, ngaˬ k'oˆ taˍ ve awˬ na ve awˬ lawn teˇ hpaˍ chi, aˬ htoꞈ ma maˍ laˇ le k'o, hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ lo tawˆ la ve hehˉ paˍ lonˉ teˇ hpaˍ cawˬ paˉ chehˇ leh kanˉ ca te a laˇ ve teˇ yanˇ, yawˇ hui htaꞈ cuˇ leh yawˇ hui htaꞈ peu leh, yawˇ geh lo tawˆ la ve hpu teˇ hpaˍ cuˇ leh mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ teˇ hpaˍ chi ma ma g'a caˇ g'a dawˬ ve paw ve sha ve htaꞈ g'a ve. Oˇ ve hk'a suhˆ tsuhꞈ hawˆ tsuhꞈ hteuˍ lonˉ daꞈ a laˇ k'o, lehˬ haw ve chiˆ ve gawˬ ve k'oˆ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi awˬ mvuhˇ yeˬ laˬ ve kaꞈ, iˉ kaˆ maˇ lonˉ haw jaˇ ve awˬ mvuhˇ cha chiˆ jaˇ kaꞈ maˇ chiˆ gawˬ ve hk'aw g'a chehˇ ve k'oˆ ve chi, suhˆ tsuhꞈ daꞈ a laˇ k'o, chehˇ ve cawˬ ve chaw hk'a peuˬ g'a gawehˬ lehˬ k'ai ve suhˆ tsuhꞈ hk'oˆ tiˉ cawˬ ve tehꞈ k'oˆ ve. Suhˆ teˇ cehˬ daꞈ k'o, ngaˆ awˬ meunˍ hkeh jehˇ g'a ve k'oˆ chi, suhˆ cehˬ teˇ cehˬ uiˍ jaˇ ve awˬ k'aˉ peh jaˇ ve awˬ shiˍ peh jaˇ k'o, faˆ ngaˆ teˇ hpaˍ yawˇ ehˬ hk'a peuˬ hpu g'a peu g'a ve k'oˆ ve hk'a shuˍ shuˍ, peu kuiˬ teˇ maˬ daꞈ a laˇ k'o, chaw maˇ maˇ awˬ bon g'a ve law k'oˆ ve teˇ maˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha Aˍbraˍhanˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ htaꞈ bon naꞈ laˇ ve chaw htaꞈ ngaˬ awˬ bon k'awꞈ naꞈ piˇ leh, nawˬ hkeu ve chaw htaꞈ ngaˬ k'awꞈ hkeu piˇ tuˬ ve, nawˬ htaꞈ cuˇ leh chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ awˬ bon naꞈ piˇ tuˬ k'oˆ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ. Aˍbraˍhanˍ, nawˬ htaꞈ cuˇ leh chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ awˬ bon naꞈ piˇ tuˬ ve, chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ bon g'a tuˬ k'oˆ ve chaw nawˬ htaꞈ teˇ cawˬ ve, mvuhˇmiˬ yaˇ paw la sha la tuˬ k'oˆ ve chaw ngaˬ hui hehˉ paˍ miˇ lo tawˆ la paw sha ve chaw teˇ hpaˍ hpu yehˇ laˇ tuˬ ve htaꞈ teˇ cawˬ ve, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chehˇ sha cawˬ sha tuˬ k'oˆ ve chaw suhˆ tsuhꞈ hawˉ tsuhꞈ daꞈ ve htaꞈ teˇ cawˬ ve, faˆ ngaˆ awˬ hiˉ hkeh awˬ meunˍ hkeh jehˇ g'a tuˬ k'oˆ ve chaw suhˆ cehˬ lonˉ uiˍ leh, aˉ g'uiˬ ha daꞈ tuˬ ceh tiˉ loˍ ve, oˇ ve hk'a shuˍ, peu kuiˬ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ ve teˇ g'aˇ teˇ maˬ htaꞈ cuˇ leh awˬ kaˍ awˬ nu chaw hk'a peu-eˬ chi awˬ bon g'a hpehꞈ ve law k'oˆ ve chi Liꞈ hpu hk'aw lo g'a mawˬ ve pa taw, G'uiˬsha leuˆ yuˬ laˇ leh G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve chaw teˇ g'aˇ g'aˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ k'o, nawˬ htaꞈ pa taw shu awˬ bon g'a tuˬ ngaˬ hui te tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Liꞈ hpu hk'aw lo nyi kaꞈ G'uiˬsha chi hk'e te ve law. Yoˇsehꞈ ehˉ teˇ g'aˇ htaꞈ ceh cuˇ leh, yawˇ ve awˬ pa awˬ e awˬ viˉ awˬ nyi hkawꞈ chi hkawꞈ g'aˇ hk'a peu-eˬ, yawˇ ve, yawˇ awˬ to yawˇ miˇ ma leh yawˇ ve yaˇ nyiˇ g'aˇ shawˍ hk'a peu-eˬ 70 g'aˇ, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ chehˇ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ yaˇ miˬ yaˇ hk'a peu-eˬ leh awˬ paˇ awˬ kui mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ meuꞈ ve kaˇ ve htaꞈ ponˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, a shu laꞈ sheh hk'aw cawˬ le. G'uiˬsha chi Yoˇsehꞈ teˇ g'aˇ htaꞈ cuˇ leh hk'a peu-eˬ htaꞈ awˬ bon te piˇ ve, Yoˇsehꞈ teˇ g'aˇ htaꞈ cuˇ leh hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon te piˇ ve htaꞈ Liꞈ hpu hk'aw g'a mawˬ ve. Iˉsaˍtaˆ liꞈ awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, jawˇmawˇ ma Iˉsaˍtaˆ teˇ g'aˇ htaꞈ cuˇ leh Paˇshaˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo Haˍmaˍ tiˇ pehˍ tuˬ gu taˍ ve Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ shu tiˇ pehˍ ve awˬ hk'aw lo g'a ponˬ tuˬ hpehꞈ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve Iˉsaˍtaˆ teˇ g'aˇ cuˇ ve awˬ hk'aw lo shu te luˬ te sheˆ tuˬ gu taˍ ve Yuˇdaꞈ chaw chi ma ma ve hk'a peu-eˬ a shaꞈ g'a ponˬ taˍ ve, Iˉsaˍtaˆ htaꞈ cuˇ leh awˬ bon g'a taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve hk'e le. Neˍhaˍmiˆ yoˬ law k'o kaꞈ, Neˍhaˍmiˆ htaꞈ cuˇ leh Yeˍruˆsaˍlehnˍ laˇ venˇ k'awꞈ gu kawꞈ leh Yeˍruˆsaˍlehnˍ Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ k'awꞈ awˬ g'aˇ k'awꞈ cawˬ la tuˬ awˬ pon yawˇ teˇ g'aˇ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha kanˉ te taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw G'uiˬsha chi awˬ hk'aw leh chaw teˇ g'aˇ htaꞈ cuˇ leh, yawˇ awˬ bon naꞈ piˇ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ cuˇ leh, chaw maˇ maˇ htaꞈ awˬ bon te piˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve law. Chi pa taw, yaꞈ nyi G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ k'o, nawˬ htaꞈ pa taw shu awˬ bon g'a tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ maˇ leunˇ tcuh gaˇ. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ bon teˇ ceuˬ ceuˬ htaꞈ g'a leh chehˇ kuiˬ teˇ maˬ maˬ htaꞈ g'a laˇ k'o, ngaˬ hui dawˇ nawˇ taˍ tuˬ ve leh, yaꞈ ehˉ htaˇ ngaˬ hui g'aw chehˇ ve tawˇ naˉ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 5 leh 6, nawˬ ve nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va-oˬ, nawˬ ve cuˇ yiˍ htaꞈ a ciˉ kaꞈ taˇ g'aˇ va, nawˬ hk'a te ve kanˉ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ cuˇ-oˆ, G'uiˬsha htaꞈ hto piˇ-oˆ, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va-oˬ, oˇ hk'e te k'o yawˇ nawˬ htaꞈ cawˇ ve yaꞈ k'aw beˆ maˍ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve hk'e le, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo shu htaꞈ awˬ bon te piˇ g'a tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ awˬ hkuiˉ puiˍ g'a teh ve yoˬ. Oˇ hk'e maˇ heˆ k'o, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui ceh tiˉ k'o, shu htaꞈ awˬ bon te piˇ maˇ g'a. Chi pa taw shu htaꞈ awˬ bon chi hk'e te te piˇ g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui g'a te taˍ tuˬ ve kanˉ teˇ maˬ chi aˬ htoꞈ ma ve le. Lawˇ peuˬ teˇ maˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ ka naˉ ve 5:17 k'oˆ k'o, hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon lawˬ chehˇ-oˆ. Hkeuꞈ jaˇ ve, heuˬ jaˇ ve, kanˉ te ve jehˇ yaˇ maˇ cawˬ caweh ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ mvuhˇ maˇ htiˇ shiˍ htaˇ tuˬ leh bon lawˬ ve tehꞈ, Maˍkuˆ liꞈ 1:35 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve hk'e le. Kanˉ te tuˬ cawˬ maˇ jaˇ laˇ ve teˇ yanˇ, teˇ haˉ mvuhˇ hk'a htiˇ kaꞈ bon lawˬ ve, kuiˬ tawˆ la ve awˬ suhˍ hk'e le jaˆ jaˆ te tawˆ la htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon lawˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ uiˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te g'a te ve teˇ yanˇ htaˇ bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo uiˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te k'ai taˍ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le. Ngaˬ hui bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha kanˉ te ve htaꞈ pa taw yoˬ. Ngaˬ hui bon maˇ lawˬ k'o G'uiˬsha kanˉ maˇ te, G'uiˬsha kanˉ maˇ te laˇ k'o ngaˬ hui htaꞈ cuˇ leh awˬ kaˍ awˬ nu chaw awˬ bon cawˬ ve kanˉ htaꞈ te maˇ g'a. Chi pa taw aˬ htoꞈ ma kanˉ teˇ ceuˬ te ve maˇ k'oˆ, awˬ hoˉ naˬ g'a te htaˇ, saˍ laꞈ g'a te htaˇ, hk'aˆ sheh g'a te htaˇ, awˬ hoˉ chehˇ kuiˬ lo ngaˬ hui g'a chehˇ htaˇ, ngaˬ hui te ve kanˉ chi teˇ hpaˍ htaꞈ leuˉ leh k'awꞈ te g'a leh ngaˬ hui htaꞈ cuˇ leh chaw chi ma ma htaꞈ awˬ bon piˇ g'a gaˇ k'o, nawˬ maˇ te maˇ hpehꞈ ve teˇ maˬ lehˬ, nawˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cuˇ leh maˇ heˆ. G'uiˬsha ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ cuˇ leh nawˬ te ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve shaˉ hkiˆ hpehꞈ ve bon lawˬ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Bon hk'a dehꞈ lawˬ chehˇ k'o, ngaˬ hui uiˍ ve kanˉ htaꞈ te g'a tuˬ yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, ngaˬ hui htaꞈ cuˇ leh shu awˬ bon g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui maˇ te maˇ hpehꞈ ve teˇ maˬ chi aˬ htoꞈ ma le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Bon maˍ liꞈ ka naˉ ve 21 tehꞈ 14 awˬ hk'aw lo g'aw nyi, G'uiˬsha yawˇ piˇ taˍ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ na yuˬ k'o, hk'aˆ hk'aw chehˇ htaˇ laˇ, muiˬ ca va ca ve laˇ, ceˇ caˬ hu ca ve laˇ, hpu shi ca ve laˇ, kanˉ te ve laˇ, hk'aˬ hk'e te kaꞈ te nawˬ chi uiˍ la daꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Shu hk'awꞈ nawˉ g'aꞈ paˍ maˇ hpehꞈ, shu geh ca chiˇ ve chaw maˇ hpehꞈ, shu a uˉ peunˍ ve sheh k'ai ve, shu g'uˇ suhˍ chehˇ ve chaw, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ leh G'uiˬsha mehˆ hpfuhˇ nyi piˇ ve chaw tehꞈ shu mawˬ shu k'oˆ tuˬ ve, shu yaw tuˬ ve, oˇ hk'e le ve awˬ bon htaꞈ nawˬ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve. Chi pa taw leh, hk'aˬ hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ taˍ kaꞈ G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ vawˆ ciˇ taˍ. G'uiˬsha awˬ nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ k'o ngaˬ aˉ yanˇ maˇ ce. G'uiˬsha nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ na yuˬ chehˇ k'o, kanˉ chi teˇ hpaˍ hk'aw lo uiˍ jaˇ ve hk'aw ngaˬ te g'a tuˬ ve, G'uiˬsha awˬ nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ na yuˬ ve pa taw nawˬ ngaˬ htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh laˇ tuˬ ve, yawˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve Daˍviˆ aꞈ kaꞈ nawˬ jawˇmawˇ lonˉ tawˍ te tcuh ve, shu ceˬ hpehꞈ chehˇ leh htawnˍ hk'aw g'a chehˇ ve Yoˇsehꞈ aꞈ kaꞈ jawˇmawˇ lonˉ hpehꞈ la tuˬ nawˬ te piˇ g'a ve, aˬ miˍ bvuhꞈ hpu hk'aw chehˇ ve kaꞈ nawˬ yuˬ tawˆ piˇ g'a ve, chi pa taw nawˬ ve ka tiꞈ htaꞈ ngaˬ vawˆ ciˇ a ve yoˬ. G'uiˬsha nawˬ ve hkawˇ htaꞈ ngaˬ na yuˬ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ chehˇ kuiˬ chi teˇ kaˬ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ leh shu htaꞈ awˬ bon te piˇ g'a tuˬ ngaˬ htaꞈ yehˇ laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve ka tiꞈ htaꞈ vawˆ ciˇ a ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui kanˉ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve ka tiꞈ htaꞈ ngaˬ hui vawˆ ciˇ a ve k'oˆ ve chi, laꞈ haˉ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ aꞈ nyi k'o a ciˉ kaꞈ maˇ caˉ daꞈ le. Nawˬ aꞈ chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ ve awˬ pa lonˉ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ G'uiˬsha ka tiꞈ piˇ a ve Aˍbraˍhanˍ, nawˬ ve teˇ g'aˇ tiˉ ve yaˇ paˍ ngaˬ tuˉ tanˇ laˇ k'oˆ ve, te laˇ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi awˬ chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ ve awˬ pa lonˉ nawˬ awˬ yaˇ awˬ duˬ hk'a biˇ hpehꞈ la tuˬ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ meuˇ keu shehˍ nyi, miˬguiˬ hk'oˆ shehˇ shehˍ nyi, nawˬ ve awˬ ceuˬ hk'aˇ chi hk'e maˇ la tuˬ ve nawˬ awˬ hk'aw lo paw la ve chaw Oˇ hk'e k'oˆ leh yawˇ geh paw la ve yaˇ paˍ Iˉcaˆ teˇ g'aˇ tiˉ ve, G'uiˬsha-oˬ, k'awꞈ tuˉ tanˇ laˇ k'oˆ ve, tiˇ pehˍ a laˇ ngaˬ pehˍ a laˇ k'oˆ ve maˇ cawˬ ve a. Piˇ ha k'o maˇ cawˬ. Chi ngaˬ hui shiˍ ve oˉ nawꞈ nehˆ ve dawˇ hk'aˇ ca shawˍ k'o, yaˇ chi ve G'uiˬsha tuˉ tanˇ piˇ a k'o, maˇ cawˬ suh ve a. Yawˇ kaꞈ teˇ ha hk'awꞈ gaˬ ve Saˍraˆ kaꞈ k'awˇ chi gaˬ ve a. Hk'aˬ hk'e te yaˇ paw g'a maˇ hpehꞈ-o. Chi ve ngaˬ hui shiˍ hk'aˇ, yaꞈ hk'aˇ Aˍbraˍhanˍ chi a htoꞈ ma k'ai le, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ nawˬ htaꞈ chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ ve awˬ pa hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ ve awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ ve k'oˆ ve ka tiꞈ htaꞈ vawˆ ciˇ a leh, G'uiˬsha te tcuh laˇ ve kanˉ chi ve htaꞈ yawˇ na yuˬ leh te ve yoˬ. Iˉcaˆ htaꞈ tuˉ tanˇ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha a hkaw-anˬ maˇ piˇ-o law le, Iˉcaˆ htaꞈ k'awꞈ ponˬ piˇ leh, yawˬ ehˉ a chi ehˉ teˇ hkeh k'awꞈ tuˉ tanˇ tcuh leh Aˍbraˍhanˍ htaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ ve k'oˆ gaˇ ve G'uiˬsha ve ka tiꞈ htaꞈ vawˆ ciˇ a ve k'oˆ chi hk'e naˉ, G'uiˬsha ve ka tiꞈ awˬ chi hk'e k'oˆ a ve, yaꞈ hk'aˇ te tcuh laˇ ve awˬ teˇ ceuˬ Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve ka tiꞈ htaꞈ vawˆ ciˇ a leh te tcuh laˇ ve htaꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha yawˇ ka tiꞈ cawˬ ve hk'e le k'awꞈ hpehꞈ la ve law k'oˆ ve chi, Chi lehˬ ngaˬ hui co ha ve awˬ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ vawˆ ciˇ taˍ leh, chaw ceuˬ chi ma htaꞈ awˬ bon piˇ g'a ve chaw hpehꞈ tuˬ ngaˬ hui g'a te tuˬ loˍ ve. Shehˆ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui chi aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ le. Shu htaꞈ k'awꞈ pehˬ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ le. Iˉ kaˆ k'oˆ ve chi awˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ tawˆ chehˇ k'o, daꞈ ve iˉ kaˆ htaꞈ g'a ve yoˬ. Ngaˬ hui geh lo cawˬ taˍ ve awˬ bon k'oˆ ve htaꞈ shu htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ pehˬ piˇ chehˇ ve k'o, ngaˬ hui geh lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ chehˇ tuˬ yoˬ. Tawˇ naˉ liꞈ ka naˉ ve 11 ka naˉ 24, 25 awˬ hk'aw chaw teˇ hpaˍ hpaˍ hpu yehˇ maˇ jaˇ ve htawˇ, yawˇ cawˬ chehˇ sheˍ teˇ hpaˍ hpaˍ hpu shawˍ yehˇ pehˇ yehˇ ve htawˇ maˇ cawˬ k'oˆ ve, nehˬ maˇ laˇ hoꞈ chi hk'e k'oˆ ve, awˬ tehˬ na chi hk'e maˇ heˆ law. Shu htaꞈ ha k'aˉ leh pehˬ piˇ taˇ piˇ ve chaw k'o, chaw maˇ ca haˍ g'awˇ k'o, hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ chehˇ tuˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ maˇ taˇ maˇ loˍ puiˉ ve chaw k'o, maˇ taˇ maˇ loˍ ve leh maˇ cawˬ, maˇ kaꞈ maˇ cawˬ la g'a k'oˆ ve. K'oˆ gaˇ ve, shu htaꞈ ha k'aˉ leh tanˇ piˇ tuˬ pehˬ piˇ tuˬ k'oˆ chehˇ ve, cuˇ yiˍ piˇ liꞈ 11:1 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, shu htaꞈ ha k'aˉ leh ga piˇ-oˆ, nawˬ kaꞈ loˍ ve awˬ yanˇ k'awꞈ gaˬ la tuˬ yoˬ. Oˇ htaˇ kaꞈ shu nawˬ k'awꞈ ga laˇ tuˬ ve k'oˆ taˍ ve. Oˇ miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ k'oˆ ve chaw ngaˬ hui haꞈ shaˉ leh maˇ g'a. Luˬ k'ai puiˉ ve, mehˉ k'ai puiˉ ve, mehˆ teˇ meꞈ hk'o hk'aˬ hk'e g'a hpehꞈ k'ai puiˉ ve chi pa taw, aˬ htoꞈ ma te tuˬ loˍ le. Haˍ ve chaw, loˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui laꞈ sheh chi leh ga piˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, a yeˇ uiˍ jaˇ nawˬ geh lo hpu htiˆ lonˉ cawˬ haˍ leh, nawˬ ve yehˬ paˇ lo chi meuꞈ chehˇ kaˆ chehˇ ve cawˬ k'o, nawˬ ve hpu htiˆ chi ve maˇ kawˆ k'o maˇ loˍ choˬ naˉ, hk'aˬ ve teˇ hkui ca hk'awˇ la tuˬ naˍ, hk'aˬ teˇ hkui chaw hk'awˇ ca dawˆ la tuˬ naˍ, hk'aˬ teˇ hkui ca hiˉ yuˬ la tuˬ naˍ, nawˬ g'a dawˇ hkiˉ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ ve yehˬ paˇ yehˬ keu teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ awˬ bon hk'a dehꞈ te piˇ leh hk'a dehꞈ ga piˇ a k'o, nawˬ aꞈ nyi ma k'aw ve pa taw, nawˬ ve hko ko a ve hk'a shuˍ yoˬ le. G'oꞈ pa lonˉ ko leh sho hkeh lonˉ ko a ve aꞈ kehˉ, nawˬ ve awˬ paˇ lo chehˇ taˍ ve teˇ hpaˍ nawˬ aꞈ nyi ma k'aw laˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, daꞈ jaˇ ve g'oꞈ pa hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ keu chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ daꞈ ve awˬ bon te piˇ tuˬ loˍ ve, nawˬ ve awˬ bon g'a ve cuˇ leh shu htaꞈ awˬ bon k'awꞈ te piˇ htaˇ, shu kaꞈ nawˬ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ nyi ma k'aw leh G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh laˇ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Aˍbraˍhanˍ htaꞈ cuˇ leh chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ve hk'e, yaꞈ nyi nawˬ htaꞈ ngaˬ htaꞈ cuˇ leh kaꞈ, G'uiˬsha ve bon kanˉ shiˉ kanˉ taˍ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chaw moˍ chaw cuˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la nawˬ htaꞈ cuˇ leh shu awˬ bon g'a tuˬ G'uiˬsha te gaˇ ve yoˬ. Chi pa taw, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ nawˬ nyi ma maˇ uiˍ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha geh bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ taˍ tuˬ loˍ ve hk'e le, G'uiˬsha ve ka tiꞈ htaꞈ vawˆ ciˇ taˍ leh, nawˬ g'a taˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ shu htaꞈ pehˬ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ shu htaꞈ ga piˇ k'o, shu kaꞈ nawˬ awˬ bon uiˍ ve hk'e le, nawˬ awˬ paˇ lo daꞈ jaˇ ve awˬ chawˇ paˆ cawˬ ve pa taw teꞈ chiˉ kaꞈ dawˇ haˍ tuˬ ve maˇ cawˬ. Oˇ hk'e te ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ leh G'uiˬsha ve awˬ bon k'oˆ ve chaw aˉ cawˬ peˍ cawˬ law k'awꞈ hpehꞈ la ve, G'uiˬsha nawˬ awˬ bon naꞈ ve, nawˬ kaꞈ shu awˬ bon k'awꞈ te piˇ ve, shu G'uiˬsha bon k'awꞈ chiˇ mvuh pa taw G'uiˬsha teˇ pawˆ nawˬ awˬ bon k'awꞈ naꞈ laˇ ve, hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ bon k'oˆ ve chaw nawˬ geh lo aˉ cawˬ peˍ cawˬ law hk'a shuˍ cawˬ chehˇ tuˬ yoˬ. Chi hk'e ve awˬ bon htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ ve mehˍ. Nawˬ g'a taˍ ve awˬ bon shu htaꞈ k'awꞈ te piˇ tuˬ taˇ leuˉ tehꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ hpehꞈ ve mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve bon hawˉ lo teˇ haˉ ma gawˇ lehˬ g'aˇ zuhꞈ g'aˇ g'a jehˇ ve awˬ hk'oˆ, daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw g'a nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ peuˬ ve pa taw G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ shiˉ peuˬ ngaˇ nyi htaꞈ k'awꞈ g'a mi la peuˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma, yaꞈ shawˉ mvuhˇ htiˇ g'uiˬ kehˬ ve teˇ yanˇ htaꞈ tanˬ leh teˇ nyi mvuhˇ hk'a hpeuꞈ shaˉ naˇ g'a taˆ ve, kanˉ g'a te ve, g'a toˇ g'a yiˬ g'a k'ai g'a laˬ ve, g'a veuˬ g'a hawˇ ve, a shaꞈ hu ve kanˉ g'a te ve hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ g'a te kaꞈ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ cuˇ leh shu htaꞈ awˬ bon te piˇ tuˬ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ leuˆ yuˬ taˍ laˇ ve yoˬ law k'o, ngaˬ hui g'a ve awˬ bon shu htaꞈ pehˬ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui ve aˉ g'uiˬ ha hawˉ lo chaw maˇ maˇ htaꞈ awˬ bon te piˇ g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui htaꞈ yuˬ yehˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ tehꞈ bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui venˇbaˆ maˇ g'a te tuˬ G'uiˬsha tawˍ taˍ laˇ ve hk'e, G'uiˬsha ve tcuh laˇ ve daꞈ ve kanˉ htaꞈ te puiˉ tuˬ kaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chehˇ haˍ cawˬ haˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ chehˇ haˍ cawˬ sha la tuˬ G'uiˬsha ha k'aˉ leh gu na laˇ ve hk'a shuˍ, yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn mvuhˇmiˬ awˬ lawn shoꞈ shaꞈ peuˬ taˆ ve laiˉ ceuˬ awˬ pa taw hpehꞈ bawˬ chehˇ ve, dawˇ teuꞈ chehˇ ve, dawˇ haˍ chehˇ ve, caˇ tuˬ maˇ cawˬ chehˇ kuiˬ mui kuiˬ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha na yuˬ leh daꞈ jaˇ ve awˬ tcuhˉ yaˇ leh daꞈ jaˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ awˬ vuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ponˬ laˇ ve hk'e, G'uiˬsha geh ve dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi teˇ hpaˍ, mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma, yaˇ cuˬ shi hpfuhˇ kuiˬ nyi teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ maˇ awˬ haꞈ teˇ hpaˍ, yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ, yaꞈ nyi teˇ nyi awˬ to chehˇ sha tcuh laˇ, caˇ mehˍ tcuh laˇ. G'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a leh te shawˉ hpehꞈ tuˬ leh, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ kanˉ te ve pa taw uiˍ la daꞈ la ve awˬ bon yehˬ k'a hk'oˆ piˇ laˇ sheˍ. Yehˬ k'a htaꞈ cuˇ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ bon g'a leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ cuˇ leh mvuhˇ naw ma hk'oˆ G'uiˬsha a loˍ biˇ ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ G'uiˬsha a loˍ biˇ laˇ ve kanˉ htaꞈ leuˉ leh k'awꞈ te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, yaꞈ nyi teˇ nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ tawꞈ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ geh teˇ geh G'uiˬsha chehˇ leh uˉ peunˍ laˇ sheˍ, haꞈ shaˉ laˇ sheˍ, sheh k'ai laˇ sheˍ, beˬ ve lawˇ ve hk'aˇ suh maˇ k'ai ve hk'a shuˍ, daꞈ ve htaꞈ te tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. piˇ laˇ ve k'awꞈ vuiˬ jaˇ. Daꞈ ve g'uiˬ hkawˇ pa lo shehˆ k'ai laˇ leh, nawˬ lehˬ ve a caˇ tuˬ lo tcuh tcuh, beˬ ve nawˬ ve hk'a peu-eˬ ca g'a tcuh laˇ ve, Hkriꞈ ve bon yiˍ ve awˬ nyi teˇ hpaˍ. Piˇ laˇ ve G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shiˍ, awˬ nyi leh chiˇ mvuh liꞈ k'awꞈ hk'a shaˉ, ca lawˬ dawˇ lawˬ ve ca tuˬ dawˇ tuˬ teˇ hpaˍ, teˇ nyi le piˇ laˇ ve k'awꞈ vuiˬ jaˇ. Piˇ laˇ ve G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shiˍ, awˬ nyi leh chiˇ mvuh liꞈ k'awꞈ hk'a shaˉ, ca lawˬ dawˇ lawˬ ve ca tuˬ dawˇ tuˬ